Сӗнтӗрвӑрринчи культура ҫуртӗнче кайӑк-кӗшӗк куравӗ иртрӗ. Курмалли тӗлӗнмелли сахал мар пулчӗ кунта. Калӑпӑр, Геннадий Данилов хуҫалӑхӗнче чӑхсенчен пуҫласа попугай таранах пур. Кайӑк-кӗшӗкӗн хӗрӗ хӑратне ӗрчетет вӑл. Кунпа кӑна ҫырлахасшӑн мар, ҫитес ҫулсенче ӗне вырӑнне пӑлан тытма та пуҫласшӑн вӑл. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме ят тухсан хӗсметри ҫул-йӗр Геннадий Данилова Венгрие илсе ҫитернӗ. Унта вӑл пӗрремӗш хут чӗрӗ фазансене курать. Ун хыҫҫӑн чылай ҫул ҫав хитре кайӑксене ӗрчетме ӗмӗтленсе пурӑннӑ. 20 ҫул каялла сусӑрлансан ӗҫсӗр юлнӑ хайхискер. Анчах та ҫамрӑк чухнехи ӗмӗчӗ манӑҫман унӑн. Халь акӑ икӗ теҫетке ҫул павлин, фазан, цесарка, попугайпа чӑх ӗрчетет. Анчах та нихӑшне те аша ямасть вӑл, вӗсен чӗпписене сутать. Ҫак май уйӑхӗнче, наверное, страус чӗпписем халь илсе килепӗнт. Уже договориться турӑм уже. Ҫав Нижегородского облаҫран ҫывӑхрах кунта. Вот сейчас я тытса пӑхса киле, пӑхас килепӗнт. Ну, тата тепӗр болезнь пур. Кушакпа халь ватӑла пӗрнӗ иккен, 65 ҫулта. Вара ӗнесене пӗтерсе ҫав мӗне тытасшӑн, пятница оленсе тытасшӑн. Халь звонит туса договорись турӑм Вӗсем питӗ катара Барнаултан вара вӑл Алтайский край пулать пулин. Ҫантан вара илсе-килсе паратпӑр терӗҫ. Геннадий Данилов Сӗнтӗрвӑрри районӗн иртнӗ ҫулхи аталанӑвне пӗтӗмлетме пуҫтарӑннӑ халӑха хӑйӗн хуҫалӑхри чӗрлӗхе кӑтартма илсе килнӗччӗ. Район чӑнласах ҫакӑн пек пуҫарулӑхпа мухтанмалла ҫеҫ. Республика Пуҫлӑхӗ те кайӑк-кӗшӗк куравне асӑрхамасӑр иртеймерӗ. Анда покашлесе крашлесе, вот ҫав болезнь вообще думан. Чирлесе лайӑх чир вӑл. Лайӑх чир. Ӑна пурӑнса. Ачасем мӗнле явӑҫаҫ? Ачасем пулӑшаҫҫӗ ман. Пӗри скорый помощь ӗҫлет, халь Мускава ӗҫлеме кайрӗ скорый помощьне. Тепри проводницӑра, кӗҫӗнни хам патра Шупашкарта. Ну, ӑнӑҫу пултӑр. Спасибо. Геннадий Данилов евӗр пуҫаруллӑ ӗҫченсем ытларах пулинччӗ пирӗн хушӑра. Вара чӑваш ялӗ те малашлӑха ҫирӗпрех утӑмсемпе пырӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.